Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman klinik psikolog Eyüp Durmaz. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş geldiniz. Hoş Nasılsınız? buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Umarım siz de iyisiniz. Sağ olun, Bizler çok teşekkürler. Bugünkü konumuz çok romantik diyelim. Şöyle bir giriş yapalım. Romantik ilişki nedir? Romantik ilişkilerde ne aranıyor? Çiftler neden boşanıyor? Evet, bunları biraz konuşmuş olacağız. Romantik ilişki dediğimiz şey hatta bağlanma süreciyle başlayabiliriz. Hayatta geldiğimiz ilk andan itibaren, hatta anne karnına düştüğümüz ilk andan itibaren bir diğerine bağlanma ihtiyacı duyarız. Bir diğerinden yakınlık ihtiyacı duyarız. Mesela işte ilk doğduğumuzda ilk bağlanmamız anne memesiyle başlar. Oral dönemde ilk dünyayı ağzımızla tanırız. Bu süreçte annenin bize yakınlık gösterme derecesi veyahut ihtiyaçlarımızı karşılama derecesi hayatta ve sonraki ilişkilerimizde nasıl bağlar kuracağımıza bize ön ayak oluyor. Nasıl ki okuma yazmanın ABC'si bir alfabesi varsa hayatı okumanın, insani ilişkileri okumanın da ilk alfabesini aslında oradan atmış oluyoruz. Mesela anne tutarlı ve sürekli olarak çocuğa sütünü veriyorsa, çocuk ağladığında kaldırıp kucağına alıyorsa, işte o an bir ihtiyacı varsa gideriyorsa, o zaman çocuğun attığı kod diyor ki ben güvenli bir yerdeyim, o zaman insanlarla güvenli bağlar kurabilirim. Ama bu bazen oluyor, bazen olmuyor, bazen ihtiyaçlar karşılanıyor, karşılanmıyor. O zaman kaygılı bir birey oluşma ihtimali var ve insanlarla da kaygılı bir bağ kurmuş olabilir veyahut kaçıngan bir bağ. Ve biz yetişkin olduğumuzda artık ergenlik sürecini aştığımızda yetişkinlikte bir yakınlık isteriz. Bu yakınlıktaki ihtiyacımız o zamanki gibi ihtiyaç değil de tutkunun olduğu, insanlarla bir yakınlık, bir çekicilik ararız aslında romantik ilişkide. Ama temel duygumuz yine güven. Güvenin olmadığı hiçbir ilişki sağlıklı bir ilişki diyemeyiz. Çünkü sevgi, saygı, evet bunlar çok önemli duygular ama hayattaki varoluşumuzun en önemli duygusu güvende miyim? En önemli duygusu. Ben burada otururken bu koltuk düşecek mi? Ayaklarım yere sağlam basıyor mu? İşte üstüme bir şeyler dökülecek mi? Dökülmeyecek mi? Ben güvende olduğumu bilirsem o zaman sevgiye, ilgiye, şefkate, bir diğerini kucaklamaya da açık olmuş olurum. O yüzden romantik ilişki birazcık bu anlamda geliyor. Diğer ilişkilerden ayıran şey tutkunun olduğu, çekiciliğin olduğu, güvenin olduğu ilişkiler ve biz insanoğlu olarak hani hep deriz ya yalnızlık Allah'a mahsustur. Bu nedenden ötürü bir diğerine de yakınlık ve ihtiyaç duyarız buna. Evet. Peki, bir ilişkide katlanılması gerekenler nelerdir? Evet, hem katlanılmasını söyleyelim hem katlanılmamasını söyleyelim. Belki daha anlaşılır olabilir. Hatta katlanılmaması gereken konuları konuştuğumuzda daha ortaya çıkmış olabilir. İnsanoğlu bir ilişkide güvenden bahsettik ya, güvende kalmak ister, bir diğerine güvenmek ister, onunla harika bir zaman geçirmek ümidiyle aslında bir ilişkiye başlıyor. Ama her zaman böyle olmuyor maalesef. İşte partner daha istismarcı bir yerde olabiliyor. İşte alma verme dengesi aynı değildir. Biri çok işte kendinden fedakarlık yapıyordur, diğeri yapmıyordur. İşte örnek veriyorum ilk etapta olduğu gibi kabul alıyor ama ilişkinin içerisinde evriliyor. Hayır şöyle giyineceksin, hayır böyle davranacaksın, hayır erkek arkadaşın olmayacak, hayır kadın arkadaşın olmayacak gibi aslında bir engelleme, bir değiştirme ve dönüştürme var. En önemlisi de aslında ilişkide benlik saygını yitiriyor olmak. Belki bu noktada katlanılması gerekiyor. Çünkü insanoğlu kıymetli, değerli bir varlık ama bir diğeri için, bir diğerinin isteklerini yerine getirmek için ne yapıyor? İşte sırf her gün kendinden bir parça kopararak bambaşka biri olmaya dönüşüyor. O zaman bu ilişkide ne kadar katlanılabilir? Ne kadar katlanılması gerekiyor? Aslında çok ortada bir yerde, yani anlaşılabilir bir yerde. O zaman şöyle diyebiliriz, yani bir diğeri sizin varoluşunuz olduğu gibi kabul ediyorsa bu ilişkiye katlanabiliriz. İsteklerimiz, ihtiyaçlarımız değer görüyorsa katlanabiliriz. Bir diğerinde bir telefon kadar uzağındayız diyoruz ya, eğer biz bunu bilirsek o zaman katlanabileceğimiz bir ilişkideyiz. Veyahut günün sonunda konuşabileceğiniz, kendinizi kapatmadan, kendinize farklı biri gibi değil de olduğunuz gibi anlatabileceğiniz bir yerde o zaman katlanılabileceğiniz ve güvenli bir ilişkiden bahsedebiliriz. Evet. Şimdi böyle romantik ve güvenilir bir ilişkiden bahsetmişken sormak istiyorum. Erkekler neden aldatır? Değil mi? Erkekler neden aldatır? Keşke olmasa Keşke. Ama böyle bir şey var ve seanslarda çok karşılaşıyoruz. İşte boşanma süreçleriyle, işte aldatmalarla. Erkeklerin aldatma süreçleri birazcık kadınlarınkinden farklı. Çünkü orada çok böyle bir duygusal ihtiyaç arama değil de
Cinsellik odaklı olabiliyor çoğunlukla. Yani kadınları belki konuşacağız birazdan ama erkeklere baktığımızda daha çok cinsel odaklı, işte bir diğerinden tatmin olma duygusu. Bazen bununla da karşılaşabiliyoruz. Şöyle ki bir skor gibi, bir yarış halindeymiş. Ne kadar çok kadınla birlikte olursam aslında o kadar erkekliğimi kendime kanıtlıyorum. Eğer bir kadınla bir duygusal bağım olmasa bile işte bir cinsellik yaşadım. Okey, ben erkeğim. Her defasında kendine bunu kanıtlama ihtiyacı İspat. duyuyor. Evet, en çok bu noktada bununla karşılaşıyoruz. Yoksa işte duygusal, ben aşık oldum, eşimi bırakmak istiyorum, işte yeni bir ilişkiye başlayacağım. Çok bununla karşılaşmıyoruz. Daha çok işte ihtiyaçların giderilmesi veyahut işte o erkeklik egosunun okşanmış olması, erkeklik egonun daha güçlenmesi için hep bir arayışta ama hiçbir zaman sonu gelmeyecek diye bir bucağı yok yani. Her defasında bir diğeriyle olacak ve her defasında erkek olduğuna emin olacak gibi ama bir diğerine ihtiyaç duyacak aslında. O yüzden belki de eşini, ailesini çok seviyor ama aldatmaya da devam ediyor. Bunu çok duyuyoruz işte, diyor ki ben Evet. çok seviyorum. Orada bir sıkıntı yok. Gerçekten de Evet. sevebiliyor. Ama hatta bir araştırma gelmeden önce bakmıştım böyle okurken. %56 erkekler aslında, kadınlar da %34 diyor. Orada ilişkilerinde mutlu olmalarına rağmen aldatıyorlar. Her şey çok yolunda. İşte zamanında gelinip gidiyor, konuşabiliyor, ifade edebiliyor kendini ama bir şey eksik. O bir şey de aslında kendi içerisinde bireysel olarak mücadele ettiği bir şey. Söylediğiniz ego belki de. Evet, biz çift olarak mesela Asıl ben sebebi çift bu çalışıyorum. Çift ve aile terapistliği yapıyorum. Çiftlerle çalışırken hafta içerisinde diyorum ki o zaman bireysele de ihtiyacımız var. Çünkü bireysel olarak yaşadığımız bir sorun. Çünkü çocukluk çağından bu yana yetişkin olmaya kadar bir karakter yapısı oluşuyor. Her iki tarafta, kadın erkek. Ondan sonra ikisi bir araya geliyor. Ve tabii ki de sorunlar çıkacak. Herkesin kendine ait travmaları, herkesin kendine ait anne baba tutumlarıyla yetişiyor. Herkes farklı yerlerden. O yüzden ilişkide yaşanan problemler var. Okey, bu bir kenara. Ama bir de bireysel olarak bir yolculuğa çıkıyoruz onlarla terapide. İşte o bireysel ego dediğimiz noktada onu çalışırsak aslında orada başka bir şey var. Yani sadece kadın olarak bir obje olarak bakmıyoruz da alttaki duygu, perdenin arkasında ne var? O duyguyla çalıştığımızda aslında o problemi de çözmüş oluyoruz bir yerde. Çok güzel özetlediniz. Yani erkek kısmını konuştuk. Peki kadın neden aldatır? Değil mi? Evet, kadınlar da aldatıyor. Tabii ki hep erkekler daha ya da erkekler daha çok kendini ele veriyor. Belki. Terapilerde hep çok şununla karşılaşırım işte. Mesela hocam der hiç telefonla bakmam, şu yana bu yana bakmam. Ama o gün tutmuştur, bakacağım vardı. O telefona bakarım ve bulurum. Gerçekten bu da başka bir özellik olduğunu düşünüyorum artık. Yani kadınlara özgü bir şey, hemen yakalıyorlar aldatmayı. Erkekler o kadar beceremiyorlar. Kadınlar erkeklerden farklı olarak aldatma sebeplerinden belki şundan bahsedebiliriz. O kadar cinsellik odaklı değiller de onlar da anlaşılmak ve görülme ihtiyacı var. Yakınlık kurmak istiyorlar. Daha çok duygusal. Evet, çok tam da söylediğiniz gibi yani bir diğeri bir duygusal bağ kurmak istiyor. Onunla bağ kurmak için de örnek veriyorum kendi partneriyle bunu yapamıyor. Kendini ifade edemiyor. Geç saatlerde geliyor, görülmüyor. Çünkü ilgi istiyor, iltifat ister, görülmek ister, değerli olduğunu bilmek ister. Konuştuklarının ifade edilirken işte bir göz teması ister, bir şey ister. Ama bunları almadığında, yalnız hissettiği zaman ister istemez bir diğerine yakınlık kurma isteği doğuyor. Biz diyoruz ki bakın başlarken bebeklik çağında anne karnına ilk düştüğü andan itibaren başlıyor ya bu süreç. O yüzden bir diğeriyle bağ kurmaya zaten fıtrat olarak yatkınız. Ama bunu orada yapamazsak bir açık kapı kalıyor. Mesela yine okuduğum o araştırmada iş yerlerinde daha fazla oluyor. Çünkü orada evde alamadığını iş yerinde kiminle daha çok yüz göz oluyorsan, kiminle çok iletişimdeysen, kim sana daha çok ilgili davranıyorsa o zaman onunla bir ilişki yaşaman ya da mesela yine okuduğum araştırma şöyle diyor. Erkekler cinsellik yaşıyorlar belki veyahut işte buluşma derecesine geliyor ama kadınlarda bu yok. Ya telefonda ya da işte yüzlü bir muhabbet bile onları doyurabiliyor o noktada. Yani duygusal olarak kadınların arayışları biraz daha duygusal yönde bir arayış diyebiliriz. Belki bundan aldatıyor. Tabii ki bir sürü sebepleri olabilir. Yani ekonomik, işte sağlıksal, ailevi nedenler. Ama dinamik olarak baktığımızda psikolojik olarak biraz buraya altına doğru. bir sürü sebep yatabilir ama kısaca belki şöyle diyebiliriz. Erkekler cinsel ya da ego tatmini için, kadınlarsa biraz daha önemsenmek, değer görmek gibi sebeplerle Evet, çok diyebiliriz. güzel o zaman. özetlediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir teşekkürler. Ben sohbetti. teşekkür ederim davetinizden Ayağınıza dolayı. sağlık. Teşekkür ederim. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz uzman klinik psikolog Eyüp Durmaz'dı. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.